ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. Ахь цаьрга хаьттича, аша и хӀунда дуьйцу аьлла, аша гӀуллакх доцург хӀунда дуьйцу аьлла цаьрга хаьттича, цара олу-кх, тхан жима къамелаш деш дара, забарш еш дара олий. АллахӀ Дала боху тӀаккха цаьрга: قل, ахь цаьрга дӀаала хьуна: أبالله, АллахӀ Делаца, وآياته, АллахӀ Делан аяташца, ورسوله, Делан элчанца كنتم تستهزئون, царах кхаьрдаш забарш еш дара шу. لا تعتذروا, хӀинца бехказлонаш ма лоьхийла аша, قد كفرتم بعد إيمانكم. Шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа керстанал ди аша ала, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь вайна хӀун билгалдолу, бусалба вежарий? لا تعتذروا, хӀинца бехказлонаш аша ма леха, قد كفرتم بعد إيمانكم, шаьш хьалха ийман дина хиллехь а, хӀинца керстанал дина аша бохуш, оцу аятангахь вай билггал схьакхета-кх, цхьа а шегахь шеко а йоцуш, оцу кеппара хила долуш долу хӀуманга ша веза хила волуш волниг, цуьнан хьукам, церан долу хьукам хилар хьагойту-кх. فما بال فيمن يقع في أشد من ذلك من أنواع الاستهزاء بالدين وحملته. ТӀаккха хьуна хӀун аьлла хета, цара-м забар еш аьллера иза, цхьа кӀеззиг хила долуш долу-м хьахийнера цара, массо а агӀора Делан динах кхаьрдаш а, Къуръанций, суннатций долуш долу хӀуманах ца вешаш хила волуш волчун хьал муха хир ду? И аят доссар бахьана хӀун ду? И аят доссар бахьана вайна билгалдаьллачул тӀаьхьа вай гуттар а дика кхетар ду-кх цунах. Цхьаболу мунафикъинаша цхьа кӀеззиг хила долуш долу къамел дина-кх. И хӀун ду? ولا يتصور أحد أنه يصل إلى حد الكفر والخروج من الملة. Иштта кӀеззиг къамел ду эцу мунафикъинаша динарг, вайн элча волчу замангахь, тахана вай хьекъалехь а, вайна баш доккха хӀума а ца хеташ. Бахьане хьовсур ду вай. Цул тӀаьхьа вайна юккъехь лелаш хила долуш долу, цхьаболу жехӀилчу наха дуьйцуш хила долуш долу хӀуманга иза дустур ду вай. جاء عن عبد الله بن عمر. Ибн Ӏумар кӀант Ӏабдуллас дуьйцу, Дела реза хуьлда царна шинна а. Цхьана къонахчо элира, Табук гӀазотенгахь Делан элча, асхьабаш арабевллачу хенахь, цу юкъахь мунафикъинаш бара. Оцу мунафикъинашах хила волуш волу цхьана стага элира-кх: ما رأيت مثل قرائنا هؤلاء أرغب بطونا ولا أكذب ألسنا ولا أجبن عند اللقاء, аьлла. Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан чӀогӀа дукха доьшуш, шаьш тӀехь и Къуръан чӀогӀа доьшуш хиларна, къуррааш аьлла шайн цӀе яхана цхьа сахьабаш бара, уьзуш, церан хьокъехь цхьа дешнаш элира цо. Цо элира-кх: «ХӀокхарел а, – аьлла, оцу асхьабаш, Делан элчанна улле асхьабаш бу уьш, – хӀокхарел а юучун-молчун тӀера а болуш, я къамелехь пуьташ-буттуш болуш, массанна тӀе нисбелча хӀокхарел кӀилло а болуш, цхьа нах байна ма бац шена», – аьлла. ТӀаккха цхьана сахьабичо элира: «كذبت, харцдерг дуьйцуш ма ву хьо, ولكنك منافق, хьо мунафикъ ма ву», – элира цо. «لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم, и ахь хӀинца аьлла хила долуш долу и ирча боьха дош ша Делан элчанна тӀекхачор ма ду хьуна», – аьлла. Цул тӀаьхьа Делан элчанна цо дӀаэлира, оцу асхьабашна, оцу мунафикъо аьлла хила долуш долу ниг, ونزل القرآن, цул тӀаьхьа хӀара аяташ диссира-кх. Ибн Ӏумар, дийцина хӀара хьадис дуьйцуш хила волуш Ибн Ӏумарс боху тӀаккха: «وأنا رأيته متعلقا بحقب ناقة رسول الله», и аьлла хила волуш и мунафикъ стаг, хӀара аяташ диссинчул тӀаьхьа, шен хьакъ и аяташ диссиний кхеравелла, Делан элчанна дуьстина, говран дуьстинах тасавелла ма вара иза. Цо алара: «ХӀай Делан элча, ша забар еш ма вара, ша забар еш ма вара», – бохуш, цо мохь бетташ, Делан элчанна хьалха воьлхуш и волуш, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара аяташ доьшуш вара: «أبالله, АллахӀ Делаца, وآياته, цуьнан аяташца, ورسوله, цуьнан элчанца, كنتم تستهزئون. Цуьнах кхаьрдаш вара хьо, цаьрца забарш еш вара хьо, لا تعتذروا, хӀинца бехказлонаш ма леха, قد كفرتم بعد إيمانكم. Шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа керстанал ди аша», – бохуш, АллахӀ Дела хьакъ, цуьнан хьакъ дисина долуш долу аяташ доьшуш и волуш, цуьнан говрах тийсало иза а волуш, шен ган ма гира иза аьлла, оцу Ибн Ӏумарс дийцира-кх. Цундела, бусалба ваша, ладогӀалахьа хӀокху баккхачу балхе. إن هذا المنافق, хӀара мунафикъ стаг, цо цхьаболчу Делан гергарчу нахе, цхьаболчу нахана, цхьаболчу асхьабашна бен кӀеззиг бен хӀума аьлла а дац цо. Делан динехь долуш долчу хӀумангахь хӀара аьлла, я мархан, я ламазан аьлла, цхьа хӀума хьалаьцна хӀоттар йина яц цо, делахь а АллахӀ Дала, цуьнан элчано а цо аьлларг Делан динах хӀоттар елларг цо. فما بالك فيمن يستهزئ بالصلاة مثلا, тӀаккха хьуна хӀун аьлла хета, ламазах кхаьрдаш, я ламазах цхьацца спектаклаш йогӀуш, царах кхаьрдаш хила болчарах, я АллахӀ Дала Къуръан чохь шен хьокъехь аяташ а диссийна, хьиджаб, зудчо дӀахьалдала догӀа дезаш хила долуш долу духар, манашка яй, хӀун яздинарг яй бохуш, царна Ӏиттарш еш, я кхидолуш долу белхаш, царна Ӏиттарш ечу хьал муха хир ду аьлла хета вайна, бусалба вежарий. Цундела вай олуш хила долуш долу хӀумангахь вай чӀогӀа Ӏалашдала дезаш ду-кх, Делан динах долуш долу хӀума, Къуръанций, суннатций долуш долу хӀума, ахь забар еш ахь алахь, оццахь вай дийцина хила долуш долу оцу аятана юкъа нислур ду-кх вай. Вайна го-кх ламаз хьокъехь цхьацца забарш еш нах хуьлу вай. Вай ваьш уьш массо WhatsApp шух хуьлу, вай ваьш уьш дӀаса а кхуьйсуш, царах дела а доьлуш Ӏаш а ду. Оцу кеппара вайна го-кх духар тӀедогӀу аьлча а, и зуда дӀахьулъяла еза аьлча а, цуьнан хьиджаб хила деза аьлча а, шен да-нана а хуьлу кхийла, иза мегаш дац, и хӀун яздинарг дай, я Ӏаьрбойн Ӏадат дай, хӀун яздинарг дай бохуш. Къуръан Ӏаьрбошна доссийна дац. Къуръан массарна а доссийна ду. Жимма а шек хила волуш волниг, Суратун-Нур тӀе хьаьжча цхьана а меттехь, АллахӀ Дала кхин цхьана а агӀор кхета а ца оьшуш, кхетар а воцуш, къеггина билггала дукха дика шен хьакхеташ, и зуда дӀахьулъяр хьокъехь дукха аяташ диссийна вайна. Оцу кеппара вай олу, шен юьхь лелош хила волуш волчун газан маж яй, хӀун яздинарг дай, Делан элчан суннатана Ӏоттар яр дуй иза? Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яхьаш йиталашний, мекхаш дакъа ма далийталашний аьлла хила долуш хьадисан хӀун до вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цундела ша олуш хила долуш долу хӀума, нагахь санна ша и лелош вацахь а, хӀумма а ца олуш, Ӏад Ӏан везий со аьллачул тӀаьхьа, и доккха цунна тӀедогӀуш ду-кх. Оцу кеппара, бусалба вежарий, хийла Делан дин лелош хила волуш волу стагана Ӏиттарш йо вай, и ву иза, важа ву иза, я моттаргӀан лелаш ву иза, бохуш. Оцу кеппара Делан дин Ӏамийна хила болуш болу Ӏеламчу нахана-м царна хӀума олуш, вайна вуно чӀогӀа хазахета. Цаьргара цхьаъ дер дац те, цаьргара цхьа хӀума даьллачул тӀе и даржош, и дуьйцуш, вай церан сакхталлаш йожа, яха юьтуш яц вай. Иза хӀун ду, ай бусалба вежарий? Иза а ду-кх Делан дин Ӏоттар яр. Ӏалашдала дезий вай? Делан дин Ӏамийна хила болуш болу, Делан дин дӀахьоьхуш хила болуш болу, Делан дин лелош хила болуш болчарна дош аларх Ӏалашдала деза-кх вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша реза воцчу массо а вочу хӀуманах Ӏалашдойла вай.